Tšau! Ma olen Uku ja ma olen taas külas oma varjupaiga sõpradel. Ja see siin minu ees on üks väga keevaloomuga oliiv. Ta näeb välja nagu must panter, aga muidu ta on ülitavaline väga armas kass. Mõned kassid on olnud siin nädalaid, kuid ning lausa aastaid. Õnneks on neil siin hea olla ja nad on hästi hoitud. Et selline võimalus oleks neil jätkuvalt, paluvad nad natukene ka sinu abi. Ma võtaks nad kõik hea meelega enda juurde. Aga kahjuks ei ole see võimalik. Küll aga on võimalik see, et kui sa tahad neid kiisusid aidata, siis hakka sina ka püsiannetajaks. Kogu vajaliku info leiad lehelt varjupaik.ee.